سيدي ورمى ما تورمى دراسة هيا زتا غويلة ما يتبيري خلال خوش ما هيا زتا كان تبيري هيا زتا كيسا بتردم بيتي يقول Күлгейін көптен заманымыздың ұл-қыздары, қыздарын қандай жайнаған күлдей қырмызы, жаңа жылменен келеді жаңа ғасырда, сәт сапар саған 21-ші жаңа ғасырда, сусындап әнмен өленмен, қызыққа думан теңелген, жасыл шырша 2001-ші кешіне, қош келдіңіздер көрермен. Көңілде тұрсын ақ тілем, шарласын самал жасылем, кешімізді бастайық, балапандарға сәт тілем. Құрметті көрермендер, сіздердің бүгінгі келіп отырғандарыңыз ауыл әкімшілігі шыршасына келіп отырыңыздар. Енді арнайы осы ауыл шыршасына шақырылған оқушыларымызды сахнаға шығарайық. Бірінші номерлі Ашықханова Индира.
Енді ортаға қатысушыларды ортаға шақырып билейміз. Елка жырын айтамыз. Аяз ата қаршағыз шақырлады. Қарсаңыздар. Аяз ата қаршағыз қайда? Қашағымызды ортаға шақырайық. Қайырлы бәріңізді шақырамыз. Армысыздар халайық. Бәріңізді де мына жаңа жылдарыңызбен құттықтаймын. Қазір мынау әкімнің шыршасына келіп отқан бәріңізге, отбасыларыңызға аманшылық береке, елге тыныштық тілеймін. Ал енді жас бүлдіршіндер өнерлеріңді көрсетіңдер. Қаршағыңыздың сөзін. Құрметті ата-аналар және оқушылар, барлықтарыңызға жаңа жыл мерекесі құтты болсын. Аяз ата ортаға шығып келді. Бірге қосылып білеміз қанда. Шыршаға келген бүлдіршіндер, сіздерді жаңа ғасырдың басталу мерекесімен, жаңа жылдарыңызбен, үшінші мың жылдықтың басталуымен, және жүз жылдықтың алғашқы жылының басталуымен сіздерді шын жүректен құттықтаймын. Сендерге
әрдайым өмірлерің ашық болсын деймін, жүздерің жарқын бол, осындай балауса жүздерінен қуаныш күлкісі кетпесін деп тілек білдіремін. Міне еліміздің атын шығаратын, өздерің сияқты бүлдіршіндер үлкен азамат болып өсе берсін. Ал енді өткен ғасырда біздің қазақ елі бірнеше да заманды бастарынан кешірді. Ал енді қазір осы егемен ел болып тәуелсіздігімізді алғанымызға 10 жыл болып жатыр. Соның мерекесі орайлас келіп жатыр. Сондықтан біздің еліміздің тұтқасын ұстайтын, соның берік мықты табалдырығын аттап өздерің отырсыңдар. Сондықтан мына жаңа ғасырдың табалдырығын аттаған қадамдары құтты болсын. Тағы да айтам, дендерің сау болып осындай жылдан жылға аман есен жаңа жылды қарсы алуға келе беріңіздер. Тойларыңыз құтты болсын бүгіншіңдер. Әзекеге рахмет. Енді осы ауыл әкімінен мынау шақырылған арнайы балдарға арналған жаңағы торты бар. Кәне торты қарсылай екенінде. Қолдар. Ой, оты бар торт екен деп сақсы деген. Қызыққа бір айналып шығы жоқ қана. Өмірлер осындай торттай тәтті ола берсін деп тортпен бастап атыр сыйлықтың алды. Тортты жей келді. Арнайы келгеннен кейін торт жеуі керек. Жей бергенсең ортасында қазір мына осы келген арнайы шақырылған мына балдардың оқушылардың концерттік бағдарламалары бар, өз өнерлерін көрсету керек, тағы да шақырылған қонақтар бар. Сондықтан сол балдарымыздың өнерлерін тамашалайық. Бірінші номерлі Ақжарова Құралай, 1994 мектеп оқушысы. Ән жүрегім жүрегіммен егізбеді. Ойлаған жандар беретіндер келеді. Жайлы, күн тойылады, шығамын.
Thank you.
Oh, my God.